Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wa syukrulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma barik lana fi majlisina hadha. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma wa atina hikmah. Allahumma iftah lana futuhal arifin kama fatahta li ibadikas salihin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sining umat Islam bingki hadir. Alhamdulillah, iko utangnga-tangngai jamaae, banyak muka yang tidak asing. Ya. Ya, beberapa jamaah ini telah menghatamkan bersama saya sebelum Ramadan Fiqhul Mawaris di purani tammani fikih warisna, okko Masjid Nurul Falah. Biasanya saya membahas fikih. Biasanya pacceramae akhir-akhir ini banyak membahas tentang fikih kurban. Jadi karena malewani nabahas pacceramae, maka saya mau mengambil topik baru. Ya, apa pasti maccenne'e tuli mangkalingani fikih kurban. Kalimatu tuli lemmanaro. Ya. Sengaja saya dulu bahas fikih mawaris karena jarang ustaz bawai. Ya. Supaya aja natuli mero mangulang-ulang, tohara, salat. Ya. Nah, yang saya mau bahas pada kesempatan ini juga berkaitan dengan fenomena yang sedang mega okko kampotta makkukue. Ya, yaitu megana aliran-aliran atau kepercayaan-kepercayaan yang kebablasan. Ya. Salah seddinna okko dunia tasawuf. Ya. Ada orang yang kebablasan makkedai iro tasawuf we de nawedding. Aliran sesat nasang. Ada juga beberapa memang, aga senna, yang masalah pahanna tetapi bersembunyi atas nama tasawuf nasang alena. Iya. Kira. Makkomi lo kubahas. Makkukue mega pattareka-pattareka salah. Iya. Okkoro sekitaranna masigi onroe, okkoro Jalan Rappang. Engka si okkoro to mappattareka, napakkamaja tauwe seddi pengajian 3 juta seddi tau. Salah satu yang makalallai pahanna makkeda, yeko tamani naseng tekkoro golongangnge, kelompokna ro bisa menunda kematian. Bah, ya metto ko tu macoa-coa, kada tu tama nakkoro. Marlamba-lamba ki mate. Begitu daya tariknya. Jadi pasti memang tu tama. Melo nalli sungae, taroni waja 3 juta. Yang penting tamani okkoro, bara bisa menunda kematian. Kebetulan iro engka keluargana malasai. Masuk rumah sakit, wah, nakkadani anakna, engka nasawita mapute yase nani malaikat nakapa memmalai, nadina senna jaji mate amboku. Kaka hebat tongessa. Ya. Nah, supaya de takabiling-piling, pattareka-pattareka, pattasawufu-pattasawufu atau sufi-sufi gadungan itu, jadi engka tala sufi gadungan. Di dalam ilaleng kitta-kitta tasawufu e, ya, supaya itu sipasilengang kega asli, kegae palsu. Mega tu palsu beredar. Dulu di zamanna gurutta, kayak kita bahas, di abad ke-10, Abdul Wahab Asy-Sya'rani, seddi panrita ini wali kita, karang kita, sudah mengkritisi dulu adanya sufi-sufi gadungan. Ya. Biasa makkeda aya nasa tau masyariat. Namun nasa de tau massempajang ko makessini pahatta. Ya, begitu ciri-cirinya. Sudah dikritisi. Disebut dengan mutasawwif. Jadi ada sufi, ada mutasawwif. Ya. I mutasawwif e pakeanna pada patasawufue, ko mabbicarai pada patasawufue, weh, malise mani saddi mabbicara. Ya. Tapi de nasumpajang. Ya. Gayanya seperti sufi, nasani arena patasawufu, tapi sebenarnya ajarannya justru menyimpang dari ajaranna agamata. Jadi mesti yapparingerrangi. Ya. Makkeda gurutta koe, min akhlaqis salafis salih, termasuk ampe-ampena as-salafus salih, atau panrita salafe riolo, ya, zaman sahabat, zaman tabi'in, zaman tabi' tabi'in, radhiyallahu anhum ajma'in, mulazamatul kitabi was sunnah. Mereka senantiasa bermulazamah dengan Al-Quran dan sunnahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya. Jadi riolo patasawufue aslie, de'na massara sibawa akorangnge, de'na mabela. Akorangnge nennia sunnahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kaluzumi zilli lisyakhis. Sebagaimana pada-pada de' tammassaranna wajo-wajoe na tauwe. Jokkaki macce wajo-wajota. Begitulah orang-orang dulu hubungannya antara Al-Quran dan Sunnah. Wala yatasaddaru ahaduhum lil irsyadi. Tidak maju salah seorang pun dari mereka lil irsyadi, untuk mabbere petunjuk, istilahnya makko mancaji mursyid. Ya, iko saru anu sekadar mursyid. Ya. Illa ba'da tabahhurihi fi ulumi syari'atil mutahharah. Kecuali ba'da tabahhurihi, tabahhur, melaut, luas dalam ilmunya, fi ulumi syari'atil mutahharah, dalam ilmu syariat yang suci. Terus, riolo, iye panamaju tauwe mabbimbing. Bimbingi tauwe untuk loro Puang Allah Ta'ala, de' nawarani te maju mancaji guru melo riolo, illa kecuali ba'da tabahhurihi, setelah melaut dia punya ilmu dalam ilmu syariat. Ya. Wa yasiru yaqta'ul ulama'a fi majalisil munadharati. Bahkan mereka-mereka itu bisa berbantah-bantahan. Nulle pertanggungjawabkangngi ro amalang-amalanna. Iko itanai magi mupogau iye, nusseng. Makkeda iye dallelena, iye akkacoerenna, makkui hukumna. Nusseppi, nappa wedding to warani mappagguruangngi, mappattareka istilahnya. Ya. Dia bisa berbantah-bantahan dengan ulama bil hujajil qati'atil awir rajihatil wadihati. Tentunya dengan dalil-dalil yang qat'i, yang rajih, yang kuat, yang wadih, yang jelas. Ya, mannassapi tuntunanna dallelena. Naisseng bisa mempertanggungjawabkan. Nah, iya makkukkuewe biasa kuitanai de nussengnge. Iko mabbicara wae tanre paga. Ya. Wa qad kana sayyidut ta'ifah Al-Imam Abul Qasim Al-Junaid. Abul Qasim Al-Junaid. Makkedai anre gurutta Abul Qasim Junaid Al-Baghdadi. Iyaro idi pokokna agamata tellu. Pertama, Islam, arega syariat fikih. Kemudian iman, akidah, teppa. Kemudian ihsan, akhlak, mattamani tasawuf kor. Iya. Iya koria tasawufu, biasa ku fikih mazhabta Syafi'i. Iya koria tasawufu, akkacueratta mazhabta, mazhabna Junaid Al-Baghdadi siba Imam Al-Ghazali. Nah, makkeda Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu an, kitabuna hada, ya, ya'ni Al-Quran, iye kitta'ta e, iyanaritu akorangnge, sayyidul kutubi wa ajma'uha. Iyena pangulunna sininna kitta-kitta'e dan menghimpunnya. Wa syari'atuna, nennia iye syariatae, ya, awdahu syara'i wa adquha. Adalah syariat yang sejelas-jelasnya, lengkap dallelena, lengkap petunjukna. Ya. Wa tariqatuna, dan jalan kita ini atau tarikatta ye, yakni tariqu ahli tasawufi, yarega tareka'na pattasawufu'e, pattasawufu aslie, ya. Maka di gurutta, musyayyadatun bil kitabi was sunnah. Ina ciri-cirina aslie. Dibangun musyayyadah. Dibangun dengan bil kitabi was sunnah, makkacoe lokko ri petunjukna akorangnge nennia sunnahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu iro ciri-cirinna. Sininna pahang-pahanna, gau-gau'na pattasawufu tongangnge, iyetu de' nalappa pole ria akorangnge sibawa sunnahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Inatu namega makkeda tauwe, iro pattasawufu aliran sesat. Inaro solangi mutasawufi. Supi-supi gadungangnge, supi-supi palsue. Mega pahanna menyelewe pole ria syariatna agamata. Akhirnya saudara-saudara kita dari golongan lain napaui makkeda, iro pattasawufue aliran sesat. Sindik. De' nakkacoe ri nasa korangnge siba sunnae. Padahal yang dia klaim itu tania supi asli, tapi supi gadungangnge. Justru supi yang asli musyayyadatun bil kitabi was sunnah, dibangun atas dasar Al-Quran dan sunnah. Nah, itu. Kemudian nasambung gurutta makkeda, "Faman lam yaqra'il Qur'ana." Nigi-nigi tau de' nabaca Qurangnge, artinya de' nagguru ya Qurangnge, de' napahangi ise'na Qurangnge. Wa yahfazis sunnata, tidak menghafal, tidak tahu tentang sunnah. Wa yafham ma'aniyahuma, tidak faham makna-makna dari keduanya. La yasihul iqtida'u bih, de' nawedding riaccoeri. Nah, jadi ko engka tau melo guru-gurutta, ya, pattareka mappagguru ko tu pamega tu makkukkoe lele-lele. Ya. Okko kampong-kampongnge mega. Ya, sakkarupa pahanna, bertentangan sibawa syariatna agamata. Yakko de' mettoji napahangi syariae, aja takkacece. Ya, maka di gurutta, la yasihu iqtida'u bih. De' naassa yakkacoeri. Tidak sah untuk diikuti. Ya. Wa kana radhiyallahu anhu yaqulu li ashabi. Makkedai Junaid al-Baghdadi, lokko ria sahabat-sahabatna, okko muri-muridna. Ya. Parellu takkatenni mati pasanna gurutta. Makkeda gurutta, "Lau ra'aitum rajulan," narekko pada engkaku muita burane, ya, "qad tarabba'a fil hawa'i," iyaro buranewe naulle tudang, apa kalau duduk bersila, massulle kalabba. Ya. Tarabba. Qad tarabba'a fil hawa. Bisa duduk bersila di atas udara. Ya, tiba-tiba engka tita makkoro tau. Pasti makkedaki, "To jago iye." Ada aslinna naje iye. Massulle kalabba luttu. Wah. Makkeda gurutta, benneng engka tu mita makkoro. Ya. "Lau ra'aitum rajulan," jika kalian melihat seorang laki-laki yang qad tarabba'a fil hawa, sungguh dia mampu duduk bersila di atas udara. Ya. "Fala taqtadu bihi." Aja tapataccoeri. Jangan kalian ikuti hatta tarau sun'ahu, sampai kalian melihat perbuatannya indal amri wan nahyi, ri tujunna parentana sibawa pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Ya. Tangngai jolo. Ya, jadi ko engka tau misalna natoddo alena bangku de nanre. Jokkai riase bara api. Ya. Di dalam kitab lain makkedai anre gurutta, jika engkau melihat Seseorang, ya, yatiru fil hawa, dia bisa terbang di atas udara, wa yamshi 'alal ma'i, juga bisa berjalan di atas air, ya. La taghtar, jangan tertipu. Aja tappa makkeda, "Ai, iyenai asli na nasengnge mai. Wallinna na Puang Allah Ta'ala ye." Jadi kan biasa makkoro to. Inangka aneh-aneh. Ya. Tappa kai wallinna na ye. Ya. Makkeda gurutta, jangan dulu. Timbang dulu dengan timbangan syariah. Ya. Naseng Imam Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin. Yakko muita iyaro tau nullewe luttu riase ellungnge. Ya. Tau nullewe lete riase wae. Ya, atau yang banyak di kampungta biasa, ya, de nanre bangkung, de nanre pattemba. Jangan langsung tertipu. Tangnga-tangngai jolo pangkaukanna. Iyaro tauwe napogau muga passuronna Puang Allah Ta'ala, naniniri muga pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Magi naseng gurutta? Karena terbang di atas udara, berjalan di atas air, tannia bawallinna Puang Allah Ta'ala mulle makkotu. Namu wallinna setangnge nulle to makkotu. Ya, makkero timbangatta. Misalna engka sanro jago, napalappa pole ki, naburaiki, ya, sembuh. Engka napau tongeng, sicoco, tapi maturo engka passuroanna sisala siba syariah, hati-hatiki. Ya. Jangan-jangan wali setan. Karena setan pun bisa begitu. Jadi itu yang membedakan. Kega wallinna Puang Allah Ta'ala, kega wallinna setangnge. Itu pangkaukanna okko syariah e. Jadi bisa dibedakan kenro sufi palsu, kenro sufi asli. Ina makkeda, "Ya, istamang kita masyariat. Yang penting hakiki ini," justru sebaliknya, semakin madalang hakikina tauwe, semakin matanre makrifahna tauwe, semakin mappareppe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka makkeda gurutta, siapa yang mengaku bahwa dia cinta kepada Allah, tetapi naluta-luta aturanna Puang Allah Ta'ala, maka pasti cintanya itu cinta palsu. Karena kalau kita sudah cinta, ya, de' lagi nasuroki na dipugauna. Makana to panritae riolo, makkeda de' naparellu syariae. Bukan berarti de' napugau syariae. Bettuanna ada, de' naparellu wajie. Namu de' nawajib lupugau to. Begitu maksudnya sebenarnya. Tetapi makukkue tauwe, nasaba naseng de' namatanre pahanna, ya, makrifani naseng alena, de' namemeng syariat. Tidak perlu naseng syariae. De' dongeng napugau sumpajangnge. Ah, itulah kesalahannya. Padahal to panritata makkedae, tidak perlu lagi syariat, bukan berarti tidak melakukan syariat. Tetapi, de' mittona namakkeda kupugau sumpajangnge karena wajibna. Tetapi karena pantas mittu Puang Allah Ta'ala lo sompa. Tidak ada transaksional. Mega togi appalanna, cedde togi appalanna, inna napugai hawalie. Jangankan yang wajib, sunnah itu pun seperti wajib baginya. Jangankan yang haram, bahkan yang makruh itu pun seperti haram baginya. Naniniriha. Iro aslinna. Ya. Ya, jadi makanya na gurutta ro, yakko mita ko tau nulle massulle kalabba riase udarae, ya. Jangan diikuti sampai kau perhatikan dia pangkaukanna ri tujunna parentae nania pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Ya. Fa in ra'aitumuhu, jika kalian melihat dia, mumtasilan li jami'il awamiril ilahiyah. Tunrui, yarega napugaui sininna parenta-parentana Puang Allah Ta'ala, mujtaniban li jami'il manahi, lalu naniniriwi sininna pappesangkana Puang Allah Ta'ala, aga naseng gurutta, fa'taqiduhu, yakinilah dia. Wallinna na Puang Allah Ta'ala itu. Ya. Dulu kami di kampung kami ada begitu. Kita kenal dengan wali. Sungguh luar biasa. Ibadahnya luar biasa. Pangkaukanna luar biasa. Betul-betul najalankan sininna parentana Puang Allah Ta'ala, naniniri pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Dan bisa bosi-bosi, de' nakenna wai bosi. Maka kami yakini bahwa beliau ini adalah salah satu daripada wali Allah. Iya. Waqtadu bihi, dan ikutilah dia. Jadi, ro aslinna. Ya. Kemudian kata gurutta, "Wa in ra'aitumuhu," narekko pada muitai, "yukhillu bil awamiri," dia melanggar perintah-perintah Allah. Ya. Nulle lete riase wae, nulle luttu riase ellungnge. Tetapi nalanggari parentana Puang Allah Ta'ala, Wala yajtanibul manahiya. Nennia de'na neniri pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Justru madoraka ri Puang Allah Ta'ala, fajtanibuhu. Abelaiwi itu tauwe. Gurutta. Jaji pakassingi pahatta. Jaji aja takkacucui sala di, apa mega tu makkokkoe? Mega, Pak. Iya, mega. Alhamdulillah itu tuli, itu tuli lo pengajian, ya, insyaallah. Ya. Apa aga na tu ko idi tu naraji pengajian, idi tu nakacucui matu. Apa makanja ladde tu anunna? Prospekna bisa menunda kematian. Wah, maka hebat metto. Iya, jadi iko tu madodong-dodong pahanna. Ya, tassisemi lo pengajian, itu pun matinro ko pengajian tauwe, ai. Maccoe ni. Dan biasanya begitu, Pak, UUD, ujung-ujungnya doi. Ujung-ujungnya doi, makkitu. Sininna mappakatulu-tulu makkitu, ujung-ujungnya doi. Sakkarupa je makkukkete nappakatulu-tulu, Pak. Iya. Engka naga mero biasa, wallupe asanna aliranna. Katanya bisa menggandakan uang. Wah. Nulle komi limang tappossuna seddui. Mega situ napattama. Ya. Engka to biasa mega ladde korbanna, okko kampokku, tapi pole okko gare Sidrap punggawana. Nulle engka to kapang korbanna koe. Anu sanna yayasanna, Ummul Khair. Indo'na decengnge. Baru punggawana alumni pesantren. Satu alma mater dengan saya, bukan Kaballangang, ya, Penrang. Ya. Ya, disuruh tu makkamaja sebagai kesetiaan katanya. Ya, matu engka naseng doi, mubba pole awa tanae. Mega tu maccueri. Ya. Dulu beberapa waktu yang lalu, okko Jawa, viral ladde Mama Gufran. Bisa bicara dengan semut. Bisa bicara dengan, apa pi? Itu laki buru. Namu malaikat ini waktu bicara. Yang saya herankan, iko engka makkoro, engka tu maccueri. Engka lalo mewangi. Jadi, mana okkoro kampung tadi? Ko Indonesia? Ya. Dulu Panji Gumilang. Dengar Panji Gumilang? Matanra ladde ni kesesatanna kan? Tapi tadi tanya ko televisi, engka mewangi. Na tania to bango mewangi. Orang kampus, dosen, tama televisi, kurang siri. Manessani salah-salahna gaga, engka tu mewangi. Aga sa dipakai ro, Pak? Pengaruhna doi. Tuli buccu mana masalahna ro. Ya. Masolang itu ya. Jadi pakassingi patapata. Ini di akhir zaman ini. Ya. Taissengi, Pak, makkeda, yang paling berharga yang Anda miliki itu tania duita. Yang paling berharga yang Anda miliki adalah keimananta, tappa'ta. Idi engka lo pengajian itu sogi ladde manekki. Iganna ro tau, coba ko massuki matu tatanga-tanga maneng ro tau. Iganna tu lalu lalang. Sukkuruka Puang. Tapitte-pitte moka tama cetto lise masigi, lise pengajian. Maga paro kasi tau engka rilolangi. De' manaro natamani. Ya, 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 ya. Sukkuruki. Attarima kasihki Puang. Ya, iya kasi mata yang hina ini. Ya. Bibir yang hina ini, lidah yang hina ini masih engkau pilih untuk mpakedo-kedo namuali laku Puang untuk maddampe-rampe ri idi. To pakedo-kedo namua ajeku Puang jokka-jokka lo pengajian. Iya. Ya. Mudah-mudahan mancaji kita lettu matu paccappuranta, mancaji kita husnul khatimah. Insyaallah. Insyaallah. Ya, kemudian kuncina tu melo lettu ri Puang Allah Ta'ala, tania tarekata, tania paddissengatta, tania pakkasiwiatta. Langi pemang. Aja tattuangang iro. Siddi tattuangang narekko meloki salama lino lettu akhir. Siddi bawang. Aja gaga tattuangang sangadinna rio pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja tamakkada magala na di massempajang, magala na pengajian, insyaallah isi suruga na. Jangan. Oh Puang, de uputus asa Puang untuk tuntui riota nennia pammaseta. Iyami tu pattamaki suruga matu. Ya. Degaga passalamaki matu ri laleng amadangetta, ya. Sangadinna pammasena Puang Allah Ta'ala. Degattuluki sangadinna pammasena. Makkedaki paddissengakku, iye ko melo dicabu, icabu matu nyawata. Ya. Melo dipuccu nyawata, tulle mopa mingngerrangi paddissengetta. Piro leppeddini. Sangadinna Puang Allah Ta'ala merekki pammase na merekki paringngerang. Biasa engka tau, acca-accana tauwe, bahkan kalau ada ustaz pintar ceramah, macceramah takziah, sabbaraki, Sisenna nakenna abala, cakkalupai. Degaga wedding parengngerangiki sangadinna pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi, ero bata tuntu, agi-agi pakkasiwiang tapogau, sininna angngujuatta allalengetta lao Puang Allah Ta'ala, meloki salama lettu, aja gaga tattuangeng sangadinna pammasena Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala pamatu tunturakki laleng, makkeda iye mulai, namalomo lettu matu, nasaba pattulukku, taufikku, nennia pammaseku. Ya. Itu pagana Isa? Nde padi. Kusambung cedde caritana gurutta. Ya. Sampai cedde caritana gurutta Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Ya, ini wali besar ini di abad ke-10. Ya. Makkeda gurutta, "Wa qad dakhala alayya syakhsun minhum." Jadi, salah seorang mursyid gadungan, dia masuk menemui gurutta Abdul Wahab Asy-Sya'rani radhiyallahu anhu. Ya. Fasara yakhudu bighairi ilmin wala dzauqin fil fana'i wal baqa'i. Oh, mabbicara ini tentang zauq, tentang fana, tentang baqa. Hanya aku jelaskan ya. Wa ma'ahu jama'atun ya'taqidunahu. Kemudian bersama dengan mursyid ini, mega tau maccueri. Mega pengikutna. Ya. Fawadhabani ayyaman faqultu lahu yauman. Ya. Karena maccarita sibawa gurutta Abdul Wahab Az-Za'rani. Kemudian ritanaini okko gurutta, "Akhbirni an syurutil wudu'i was salati ma hiya." Iko, guru loppo no to, egana tu tong paccu, pengikutmu. Makkero kapa ku bahasata. Melo kattanaiko. Aga kira-kira syaratna, sara-saratna jenne'e siba sara-saratna sampajangnge? Pertanyaan magampang. Iko kura pesantren guru sanawiyah, SMP. Aga syaratna jenne'e siba sampajangnge? Natanaiwi ro punggawana ro pattareka. Ya. Aga nasang? "Ana ma qara'tu fi ilmi syai'an." De' nangka wagguru itu paddissengangnge. Jadi de' nussengi, namu syaratna jenne'e, syaratna sampajangnge, de' topa nussengi. Nabannani ga to maccueriwi. Jaji manrasa metto ummae. Ya. Fakultu lahu, lalu aku berkata kepadanya, kata nasa gurutta, "Ya akhi, silessurang, inna tashihal ibadati ala zahiril kitabi was sunnah." Majeppunna, ya, mappattongangnge ritujunna assana yarega de'na seddie pakkasiwiang, ya, ya engkae ri laleng akorangnge nennia sunnae, amrun wajibun bil ijma, adalah perkara yang wajib secara konsensus. Ya. Wa man lam yufarriq bainal wajib wal mandubi. Nigi-nigi tau de' nusse pasilengangngi antara waji'e nennia sunnae. Wala bainal muharrami wal makruhi. De' to nusse pasilengangngi kegae je haram, kegae makerro, fahuwa jahilu, berarti orang itu jahil. Wal jahilu la yajuzu iqtida'u bih. Na iya to jahile, to bangngoe, de' nawedding, ya, riaccoeri, la fi tariqidh zahir, baik dalam jalan tarekat zahir, ya, wala tariqul batin. Begitupun juga dalam tarekat batin. Ya, artinya baik di dalam fikih maupun di dalam tasawuf. Ya, jadi syaratna ko to melo mancaji guru, mursyid, itu harus paham syariat. Nussepi pasilengangngi kege harang, kege sunna, kege wajib, kege makerro. Iko de' nussengi, mumpakatulu-tulu tauwe matu. Dan banyak yang terjadi begini. Beberapa hari yang lalu juga saya berdebat di media sosial gara-gara iro pattarawe malessi laddae. Engka tu viral okko TikTok e, bakal lessi ko mattarawe. Ada salah satu alumni pesantren, bahkan alumni pesantren, makkeda cocok naseng ero de' nasala. Atas dasar aguru tasawuf gare. Jaji lupodangi makkedae, mappamula anak SMP itu nussetto makkeda sala itu. Karena salah satu rokonna sampajangnge adalah tuma'nina. Na mannessa-nessani tu natattangngi rokonna sampajangnge, berarti mannessa tu makkeda de' nassa sampajanna. Jadi anu sala lagi napacoco tauwe tanpa dasar. Akhirnya parellunna harus tetap kembali kepada syariatna agamata. Jadi tasawufue yang asli tidak bertentangan dengan syariat, tapi sejalan, karena itu tasawufue tariqat batin, tarekatna batengnge sementara syariat tareka'na lahirangnge. Lahira bateng mesti jokkai dua-dua massamang, de'na wedding ritatta salah seddinna. Ya, nulle mattamani sai. Jadi, tapakessingi, Pak, aja tapakatulu-tulu. Ya, pakanjaki. Ya, pengajiatta semoga istiqamah terus. Ya, iro lole pengajian, aja tamunduru. Suatu saat akan ada rasa jenuh, tapi insya Allah, iko tulello motu, tallaui pammasena Puang Allah Ta'ala, barana tuntuki. Mudah-mudahan mancaji ciri khas tamatu, makkeda mate yanu, iro situli angkello pengajian. Ya, mateki di dalam engka pangkaukatta mancaji rutinasta, seddi pangkaukang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Inatu simata lao hadiri majelis ilmu. Ya, kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallah wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Billahi taufiq wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.